Aji morning Civil Hospital Dimapur te afsos ghatna ekta hoise, kote 25 sal maiki ekta bacha ke jonom di thakia homoi murise. Media khan ke kotha kuria homoi bacha laga baba koise ki tai laga maiki labor pain jai thakia homoi doctor kun bi thaka nai, aro eneka negligence aya din khan te ketia bi nohobole lage koise. IB details sabo reporter K Christian Kewo logote. Nurse khan thaka bi etu hi tahan aina check tu nakore. Mohan nijor jaina matibo lage. Sister enia ase, ekbar aina sai dibi na. Tahan nijor voluntarily aina nasai. Mohan reason tu hudisile, mohan bi etu kobole napare na. All of sudden ase koi. Nathaka manu bi, thaka manu bi ni government hospital khuli tu sob manu jai. Hoile bi tate jaise koile tu mohan ki pabole, private hospital te kinya facilities pai, etu napai government hospital te. Aro ini patient ke sabole aha ase to kinya ase na. To nurses khan tu kobo lage to etu normal tu kuribole naparo, operation holi jabo lage, enia bi kobo lage to holi ama bi bacha bi etu tu nai. Hornbill TV itya yate Chekiye village te ahi kena ase. Aro jua kali bishi afsos ghatna ekta te Elika Jimo kun 25 years ase. Tai bacha bukhi thakia nishina labor pain ahi aro tai ke civil hospital loi jaise. Civil hospital te loi ja homoi tai laga husband pra allege kura toh tai tate hospital te ena labor pain through kuri thakine thaka homoi doctors khan hoile bi ahi kena tai ke attend kura nai, nurses khan ekla thakishe koishe. Aro eneka thakia nishina tai dukh pai thakia homoi aji morning 3:25 AM nishina te tai life jai jaise. Etu ekla hi nohoi, hoile bi tai la bacha bi muria la bi tai pra janai dishe. To etu entire incident to tai pra hi, tai la husband pra hi narrate kura la mohan etu la hoile bi huni kena jabo. Acha, mohan Sunday din te moi la maiki ke admit kuribole ja tu mohan around 11 AM pra ulaise aro hospital puncha tu 12:35 pra punchise aro mohan ward te admit kurina rakhise. To etu ase first tu, tai ena tala pain naulao tak tu laboratory room te luina jabole naparo hoise nurses khan pra aro tahan ni time to time aina sai di thakise. Sai di thakina around 1 AM morning Monday din te tai ke laboratory te admit kurise. Ena kurina tai like pain tu ahi ase tai na, pain tu ahi ase to sister khan bi sai di ase. To tahan like ini hat tu ini gusai na tahan check kure na. To ena kurina tahan mohan ke koa ase bacha tu ola ase na. Aro ama ke ini like tala strain tu diu koa ase. To ama tu ini tala strain tu di ase. To di ase aro olop boina aro olop boi thakibo ena kurina aro ama tu pain ahibo ena kurina strain dibi koa ase. To ini three four times ena happen hoina nurses khan tu ini bacha tu ahi ase, ahi ase hoise. To thik around 3:25 AM Monday te tala breath tu khotom hoise ama la. Ama la breath khotom hua tu, ama la breath khotom hoina doctor ke mata tu, doctor tu late aise. Late aina, etu ama la saas tu khotom hoise. Ama la saas tu khotom hoile bi to bacha tu ase to. To nurse khan bi hoile sai dibo lage, nohole bi doctors khan bi sai dibo lage to. Hoile doctors khan bi etu bi sai dia nai. Aro after 1 an hour piche te bacha tu olaise. Tala death certificate etu ase 3:25 AM te. Na, tala death certificate tu 3:25 AM ase. Hoile bi bacha ola tu 5 piche te olaise. Etu bi bacha tu zinda thakise. Etu tu proof ase mohan te na. To etu ase khan. To bacha to zinda thakishe koa ase. To itya to kineka status to aro? Ama bi bacha bi itya to nai. Alright. To mohan janibole mon ja to apni khan etu laga around 12:35 te admit hoise na. To this entire time to 3 AM doctor ekbar bi ahia nai? Doctor ekbar bi visit kura nai. Nurse khan thaka bi etu hi tahan aina check tu nakore. Mohan nijor jaina matibo lage. Sister enia ase ekbar aina sai dibi na. Tahan nijor voluntarily aina nasai. Etu ase. Alright. To mohan la sister muria to tai la muria la cause tu ki dina ase tai la etu kiba de medical certificate khan de? Etu ki bi dia nai tahan. Tahan tu koi ase tahan tu thik ase sob na. Tala position khan bi thik ase pai jabo. Etu koi thaki na last te mohan reason tu hudisile mohan bi etu kobole napare na. All of sudden ase koi. To etu eku reason nai. Tahan bi etu specific reason ekta tu mohan ke dibo lage na at least. To etu ase. Aro apni la wife to kiman sal thakishe? Tai etia 25 running jai thakishe. To mohan etia apni kotha kuria laga apni la purpose to ki nimite media la age te kotha kuri ase aji? Sabi, itu moi la maiki aro ini bacha tai jun pass hoi ja tu, itu ki jani Isor la program hobole pare. Holi mohan doctors nohole nurses khan ke blame kura nohoi. Holi at least tahan ini aina sai dise na, like during day times khan te doctor aina visit kuri dise. Nohole tai laboratory room te tai admit hoina thaka time te doctor bi aina sai dile bhal thakise. Aro nurses khan pra sai thaka khan bi, tahan bi koa ase three four times chuina koa ase, pai jabo, pai jabo koina strength dali bi koa ase. Aro last te tu inya kurna tala saas tu khotom hoi jaise. To tahan choi thaka time te tahan nurse ase, tahan sa ase, tahan janibo lage to. Mohan tu ini patient ke sawole aha ase to, kinya ase na. To nurses khan tu kobo lage to, itu normal tu kuribole naparo, operation holi jabo lage, inya bi kobo lage to, holi tahan itu bi koi dia nai, khali normal e pabo, pabo koina last te inya kurna tala breath tu khotom hoise ama la. Moi ekta ini ekta message inya diwole mon thaka tu, itu district hospital ase, itu government hospital ase, to sob manu nathaka manu bi, thaka manu bi ini government hospital koile tu sob manu jai. Hoile bi tate jaise koile tu mohan ki pawole, private hospital te kinya facilities pai, itu napai government hospital te. Aro itu aji moi itu kobole mon thaka tu, aji moi la maiki aro bacha murise na, nohole bi coming futures te tu alag manu muribole pare chance ase. To doctor aro nurse khan ke kobole mon thaka tu, apni khan bhal pra ini sai dise koile tu, at least try kuri dise koile tu, alag manu khan la life bi chance save hobole chances ase. To itu message he convey kuribole mon ase. To itu thakishe Elika Jimo laga husband pra civil hospital te ki hoishe itu janai dia nishina. Hornbill TV pra itu taila Elika Jimo laga husband pra khisa kua aru allegations dia la upor Hornbill TV Dimapur laga Chief Medical Officer ke hoile bi itu la upor hoile bi updates lobo. Itia karne iman ase, moi reporter ke Christine Yokyo with camera person Wong for Hornbill TV.